Yeah, so General, part 2. Can't stop Nyabingi. Nyabingi is regarded as the oldest and one of the most orthodox mentions of the Rastafari movement. Yeah, to the teachings of the early elders, some of the foundational elders. Yeah, Tetango Ras Bonachis, Tetango Brother Arthur, Tetango Leonard Howell, Tetango Count Osi, Tetango Mutimo Plano, Tetango Brother Job, Tetango Pa Shanti. These are the elders who help establish Nyabingi foundations, Rastafari reasoning, Pan-African consciousness, resistance to colonial oppression, the reverence for Emperor Haile Selassie's Rastafari theology, the Nyabingi tradition itself. Draw its name from East African anti-colonial spiritual tradition connected to the legendary Queen Nyabingi of Rwanda, Uganda region. Rastafari in Jamaica adopted the name of the symbol of African resistance liberation. The Nyabingi elders were central to the preserving of the drum structure of the bass thunder and the funde and the archaic. So ke ngoku ayina ke funeka yazi Nyabingi ke it helped ayina anzuxoka ke ayina Nyabingi yona insebeni anzuxoka ayina ibhanga yo kunzima noyithetha indlela ensitakisa ngayo because kaloku ngoku lelapho sikuyo tough elders izolo ngoba no phone call by elder Asha ngoku gqityohlatywa zi-Root Boys ngoku phasile ke yona i-elder sizawuthini ke ngoku i-Rastafari Trust Fund nayo kuyafuneka ngoku i-stand up kuyafuneka ayinayo establish kwenzelwa ayinayo azokwazi ngoku azokwenza isingcwabo for ama-rasta siplantation ayinayo sizokwazi ukwenza izinto zibe formal sibe nesidima njengabantu besintu sibe nesidima njengamabhulu nezinye iintlanga sibonakale ezizweni sibe structured sibeke ii-priests phambili sibeke abantu akwethu abazoba zii-pall bearers sibeke nee-sisters ezawupheka ukutya ku-ayila i-ital food siphume kokutya nezi-oil zingekho oil ezi-ayiri zisetyenziswe ayinayo and ke ngoku siphume nakwezi-makeup ezimosha nemizimba ke ngoku ne-health yosister bethu siphume nakweziswekile sizame ayinayo ke ngoku i-ital yona langelise because ke ngoku zezinye ii-factors ezenje singcabe ngaphezu kwale sibeke ecaleni masithethe enyenyana le nto ye-security yasibetha thina siyibhingi asikwazi uba yibhingi warrior but asinane-security force because yabona ngoku ayina esandopasa ngoku sawuthini ezi-Root Boys zisawuqhubekeka saphinda sifuna uqhubekeka sekulinye irasta zihlabe then sawuthini sawude sithini ke ngoku siyazi uba ke ngamapolisa azusinceda because ke ngoku ubona basezayitsala yona ikheyisi singazivula ikheyisi legally but ke ngoku siyazi bafuneka siziprotect njengamabhulu yenza njani kho mntu ongena nje phaa uyayazi xa ungene nje kwiyadi yamabhulu uba uzodibana nantoni there's no need babe sixoxa why thina singamarasta silusi kangaka sivumeli Nyabingi kwenzeke kanje why singenazo ii-fences Nyabingi foundations zibe nee-fences zifenswe ke ngoku kubekho nee-borders kubekho nee-disciplinary warriors kubekho ii-quotas kuhlala ii-sisters nee-humans zihlale nee-daughters nee-lords ayinayo makayeke uconfuse izinto ayinayo yena makabe specific xa seyithetha ngebhingi okanye uthetha ngebhingi le yeslavery okanye uthetha ngebhingi le bendisandoyifuna i-tradition i-resistance resista i-oppression yamabhulu resista oppression yabantu bazama ucinezela ibhulu resista i-oppression yabantu bacinezela ibhingi resista i-protection yabantu abamnyama sibakhusele ngeNyabingi. Rastafari, the Hilltop Family Network.